Já, góðir þingfulltrúar, þetta er nú búið að vera aldeilis alveg frábærir tveir dagar og ég vona að ég deili þeirri tilfinningu með ykkur að þetta hafi verið gott umhverfisþing. Það var lagt upp með að daldið á öðrum nótum heldur en verið hefur. Sjálfbær þróun snýst nefnilega líka hlutdeild og þáttöku og raunverulega lýðræðislega aðkomu. Og því þótti okkur ekki vera mikill bragur að því að ræða sjálfbæra þróun með öðrum hætti en þeim að þingfulltrúar tækju beinan þátt í umræðinni. Þetta var gengið vel. Þetta er pínulítið öðruvísi, heldur við erum vön, þar sem við erum vön hefðbundum pallborðum í lok þings eins og þessa. En við eigum pallborði sjálf. Almenningur ber ábyrðina. Við sem að höfum verið kosin í tiltekin verkefni, við öxlum okkar ábyrð. En ábyrðin felst kannski fyrst og fremst í því að halda ekki að maður sjálfur hafi höndlað sannleikan, heldur að maður átti sig á því að maður tekur þátt í því með öllum almenningi að leitans. Sveinn og Kalskinni talaði hér að leiðin að sjálfbærni var í höfðinu á okkur hverju einu. Þetta snýrast heiðarleika, hófsemi, varfærni og tillitsemi. Það stef hefur auðvitað komið upp í öllum umræðunum. Orðað pínulítið öðruvísi en minnir okkur líka á það að sú viska sem að liggur í eldri kynslóðunum er til staðar og við þurfum ekki að finna upp nýja sýn vegna þess að hún liggur í þjóðarsálinni, hún liggur í okkar sögu og kannski má segja það einhverju leiti þegar við erum að tala nýja Ísland að við höfum einfaldlega villst af leið og við þurfum að líta inn á við og horfa tilbaka á það sem að hefur gengið vel. Hér var verið að rifjað upp alls konar orðtök og málshætti. Við getum líka rifjað upp að tala það að borða ekki útsæðið, að slátur ekki mjólkukúnni. Þetta er allt saman þekkt frá íslensku þjóðarsálinni, hún er þarna. Annars vegar er þetta persónulegt verkefni fyrir hvern og einn, en fyrst og fremst er þetta stórt samfélagslegt verkefni sem framöndan er. Og ef að hvert okkar hér sem að tók þátt í heimskaffun í dag og umhverfisþingi í dag og í gær, hugsa sem svo, nú er ég partur af einhvers konar félagslegri heild. Allir eru það. Við erum partur af fjölskyldu, við erum partur af vinnustað, einhverjir eru í kvenfélögum, einhverjir eru í kirkjukórum, einhverjir eru í lægjónsklúbum, einhverjir eru í einhvers konar áhugamannafélögum. Ef að hvert einasta félag og samfélag sem við erum þáttakendur í tekur þátt í umræðunni framhaldi að þessu umhverfisþingi, þá hefur sú öldurhreyfing valdið raunverulegum breytingum þegar við hittumst aftur eftir 2 ár. Ef að við hvert og eitt öxlum þá ábyrgð, ekki bara við sem erum í umhverfisráðuneytinu að taka hér saman þessi gögn með hjálp þeirra hjá alltaf, heldur líka að við áttum okkur á því hvert og eitt að við verðum að halda umræðunni áfram út í samfélagi, að þá held ég að Íslandi sé nú eiginlega nokkuð með borgið. Eins og ég sagði hér í mínu ávarpi í gær, leiðin út úr kreppunni er ekki bara ein leiðin út úr kreppunni er ekki sjálfbær þróun, heldur eina leiðin út úr kreppunni er sjálfbær þróun. Við getum ekki gert þetta öðruvísi heldur en að horfa fram á veginn. Ég hef haft að því frumkvæði og er afar stolt yfir því og ánægð með það að fá hér töluverðan hóp af ungmennum til þess að taka þátt í þessu umhverfisþingi með okkur. Það er þeirra sem framtíðin er, það eru þau sem eiga að taka við keflinu, það eru við sem berum ábyrgð á því að búa til og skapa þeirra framtíð og við verðum að eiga í þessu samtali við þau. Ég hef ákveðið í kjölfarið á þessu þingi að koma að hleypa af stokkunum ungmennaráði umhverfismála og fara þess á leitu sveitarfélaginu þau tilnefni fulltrúa inn í slíkt umhverfisráð ungmenna, ef svo má segja. Ég hef rætt þetta hér við þá sem eru hér fulltrúar ungmennaráði Vesturbæjar sem að hafa nú þegar lýst í yfir að þau hafi áhuga á því að taka þátt í því að vekja og efla ungmennaráðum allt land. Að fyrirmynd þessa öflug ungmennaráð sem er hér í Vesturbænum og víðar í Reykjavík. Þannig ég hlakka til að taka þátt í því. Einhverstaðar í heiminum er meira segja til embætti, sérstök embætti sem að heita fulltrúar komandi kynslóða eða embættismenn sem að halda utanum það embætti sem að er að vera talsmaður eða í raun og veru vörslumaður komandi kynslóða.
Þannig að allar ákvarðanir eru rýndar með tillit til hagsmuna komandi kynslóð og þetta er auðvitað hugmyndafræði sem við þurfum að tilinga okkur. Mér langar í alveg í lokin að þakka þingforsetum fyrir þeirra framlag, þingriturum fyrir þeirra framlag og auðvitað öllum þeim sem að komu hér að vinnunni. En fyrst og fremst held ég að við eigum að þakka hvert öðru og auðvitað alltaf fyrir þeirra framlag hér og aðstoð. En fyrst og fremst held ég að við eigum að þakka hvert öðru og klappa hvert öðru á öxlina og okkur sjálfum jafnvel. Í lok þessa góða þings, hlakka til að sjá okkur á tveimur árum liðnum því að þá verðum við komin enn eitt skref nær sjálfbæru Íslandi. Takk.